Mark a tumpi 10. Nupa ṭhen awknak thu. Cule Jesuh cu cutawk hmun in a suak ih Judea peng ah a feh ih Jordan tiva a tan. Tiva ral khatlam ah cun miburpi in an pan thotho ih a zirh keel vekin thu a zirh. Farasi mi hrekkhat a sual hawl duh ah an ra. Annih in, "In sim hnik, mi pa in a nupi maak dingah kan daan in a thlah maw?" tiah an sut. Jesuh in, "Ziang bangtuk daan so Moses in a lo pek?" tiah a sut. Annih in, "Moses cu nupi maaknak ca nan ngan pei ih nan maak thei ding in ti," tiah an let. Jesuh in an hnenah, "Nan thinlung a ruk tuk ih zirh theih nan si lo ruangah Moses in hi bangtuk daan cu a lo pek a si. Asinain a hramthok lei le van semsuah a si lai ah cun Ca Thianghlim ih a sim vekin Pathian in mipa le nunau a tuah. Curuangah mipa in a nu le a pa a tanta ding ih a nupi thawn an kom aw ding ih pumkhat ah an cang ding, tiah a ti a si. Cu a si ruangah annih cu pahnih an si nawn lo, pakhat an si zo. Pathian ih a kommi cu zohman in ṭhen awk hlah hai seh, tiah a ti. Innsung ih a lut sal tikah a dungthluntu pawl in cuih thu cu an sut. Jesuh cun an hnenah, "Mi pakhat in a nupi a maak ih nunau dang a ṭhit asile a nupi par ihsin nunau dang thawn ṭaangṭawm sualnak a tuah a si. Cuvek thotho in nunau in a pasal a tan ih mipa dang a neih ahcun ṭaangṭawm sualnak a tuah a si," tiah a ti. Nauhak pawl thluasuah a pek. Mi ṭhenkhat in an faate pawl kha Jesuh in thluasuah pe dingah an rak hruai, asinain cu pawl cu a dungthluntu pawl in an rak kawk. Cuih thu cu Jesuh in a theih ih tikah a thin a heng ih a dungthluntu pawl hnenah, "Nauhak pawl cu ka hnenah ra hai seh, dawi hlah uh, ziangahtile Pathian uknak cu hi bangtuk nauhak pawl hrangah a si. Fiangtein ka lo sim, zokhal sisehla nauhak bangtukin Pathian uknak an cohlang lo ahcun cuih Pathian uknak sungah an lut thei dah lo ding," tiah a ti. Cule nauhak pawl cu a pom ih an parah a kut a suang fiangfiang ih thluasuah a pek. Milianpa ih thu. Jesuh cu khualtlawng ding ih a pok zawngah mi pakhat a hnenah a rak tlan ih a khukbil tahratin, "Zirhtu ṭha, kumkhua nunnak ka co theinak dingah ziangso ka tuah ding?" tiah a sut. Jesuh in, "Ziangah so zirhtu ṭha i ti? Pathian siar lo zohman mi ṭha an um lo. Thukam pawl cu nan thei a sisi: Mi that hlah, ṭaangṭawm sualnak tuah hlah, rukru hlah, a dik lomi midang sual puh hlah, mi va bum hlah, na nu le na pa upat aw, ti an si kha," tiah a ti. Cupa cun, "Sayapa, hi thukam pawl cu ka nauhak lai ihsin ka thlun ṭheh ciami an si," tiah a ti. Jesuh in cupa cu duhdawtnak thawn a zoh hlai ih, "Thil pakhat na sam lai, va feh awla na neihmi hmuahhmuah zuar in tangka na ngahmi kha mifarah va pe awla vancung ah hlawnthil tampi na nei ding. Cuih hnuah i ra thlun aw," tiah a ti. Cuih thu a thei tikah mithmai sia le riahsia in a feh, ziangahtile amah cu milian ngaingai a si. Jesuh in a dungthluntu pawl cu a zoh vivo hai ih, "Milian pawl hrangah Pathian uknak sungih lut cu ziangtlukin so a har ding," tiah a ti. Cumi an theih tikah dungthluntu pawl cu an mang a bang ngaingai. Asinain Jesuh cun a sim bet ih, "Ka fale tla, Pathian uknak sung lut ding hi ziangtluk in so a har?" Pathian uknak sungih milianpa a lut ding hnak cun ṭhimte hnarkua sungih kalauk a lut a ol sawn ding, tiah a ti. Cuih thu an theih tikah dungthluntu pawl cu an mang a bang sinsin ih, "Cuti a si ahcun zoso runnak a ngah thei ding?" tiah pakhat le pakhat an ti aw. Jesuh in a dungthluntu pawl cu hmaiton tein a zoh ih, "Himi hi milai hrangah cun a cang thei lo, Pathian hrang lawngah a cang thei, ziangahtile Pathian hrangah cun a cang thei lomi zianghman a um lo," tiah a ti. Cutikah Piter in, "A si ahcun kannih hi ziang hmuahhmuah kan tlansan ih nangmah kan lo thlun zo," tiah a ti. Jesuh in, "A si, thungai in ka lo sim, zokhal sisehla, a inn siseh, a lo siseh, a nau siseh, a farnu siseh, a nu le pa siseh, a fale pawl siseh, keimah le Thuthang ṭha ruangah a tlansantu cu tuihsan hrimhrim ah hin tam sinsin a ngah ding. Inn siseh, lo siseh, unau siseh, farnu siseh, nu siseh, fate siseh, a let 100 in a ngah ding. Cuih tlunah hremnak khal a ngah ve ding. Cule a ra dingmi san ah kumkhua nunnak a ngah ding a si. Sikhalsehla atuih hmaisa bik a simi tampi cu neta bik an si ding. Cule atuih ih neta bik a simi tampi cu hmaisa bik an si leh ding," tiah a ti. Jesuh in a thihnak ding a sim lala. Jesuh le a dungthluntu pawl cu Jerusalem lamah an feh lai ah Jesuh cu an hmaiah a rak feh. A dungthluntu pawl cu an thin a nuam lo. An dung ihsin a thluntu midang pawl khal an thin a phang zet. Dungthluntu 12 pawl cu hmun dang deuh ah a hruai ih a par ih a ra thleng dingmi thil pawl cu a sim sal. Anih in, "Ngai hnik uh, Jerusalem khua kan thleng ding ih cutawkah Milai Fapa hi puithiam upa pawl le Daanthiam pawl kut ah pek a si ding. Annih in that dingin thu an relcat ding ih cuih hnuah Jentail mi pawl kut ah thlengter a si ding. Hnihsuah sainak ah an hmang ding, cil an phuih ding, an vuak ding ih an that ding, asinain ni thum hnuah a tho sal ding," tiah a ti. Jeim le Johan ih dilnak. Cule Zebedi ih fapa Jeim le Johan cu Jesuh hnenah an ra ih, "Sayapa, thil pakhat in tuahsak hram dingah kan duh," tiah an ti. Jesuh in, "Ziang so nan duhmi cu a si?" tiah a sut. Annih in, "A sunglawimi na uknak sung ih na bawi tokham par ih na to tikah na kiangah in toter ve hram aw. Pakhat na vorhlam ah, pakhat na kehlam ah," tiah an ti. Jesuh cun an hnenah, "Ziang ka dil ti hi nan thei lo. Ka in dingmi tuarnak khuathai hi nan in thei ding maw? Baptisma ka lak ve rori ih nan lak thei ve ding maw?" tiah a sut. Annih in, "Kan ti thei ding," tiah an let. Jesuh in an hnenah, "Ka in dingmi khuathai hi nan in thei ngai ko ding ih baptisma ka lak ve in nan lak thei ve ko ding. Sikhalsehla ka vorhlam le ka kehlam ih totu ding hril theihnak cu kei ih thu a si lo. Pathian in hi hmun cu a timtuah sak ciami pawl hnen ah a pe ding a si," tiah a ti. Cuih thu cu dungthluntu dang 10 pawl in an theih tikah Jeim le Johan parah an thin a heng ngaingai. Curuangah Jesuh in an zate in a ko khawm ih, "Leilung ram uktu pawl cu an ukmi pawl kha an lal hnawl ih an hotu pawl tla cu thu an nei nasa ti cu nan thei. Asinain Nannih lakah cun hi bangtuk cu a si lo pei. Nanmah lakah pakhat in a tum bik si a duh ahcun nan zaten riangtu a si pei. Nanmah lakah pakhat hnak si a duhtu cun nan zate sal a si pei. Ziangahtile Milai Fapa hman hi riangmi si loin mi riangtu si dingah le mi tampi tlen dingah a nunnak pe dingin a ra a si, tiah a ti. Mitcaw pa Bartimai a damter. Jesuh le a dungthluntu pawl le miburpi cu Jerikho khua an thleng. Cule Jerikho khua ihsin an pawh zawngah Timai ih fapa Bartimai an timi mitcaw kutdah cu lamzin kiangah a to. Nazareth mi Jesuh a si ti kha a theih tikah, "David Fapa Jesuh, i zaangfah hram aw," tiah a au. Mi tampi in an kawk ih, "Dai tein um aw," tiah an ti. Asinain a dai duh cuang lo. "David Fapa, i zaangfah hram aw," tiah ring sinsin in a au. Jesuh cu a cawl ih, "Hei ko hnik uh," a ti. Mitcaw pa cun an ko ih, "Na lungawi aw, tho aw, a lo ko sawkhaw," tiah an ti. A puan sin laimi hlon duak in amah cu Jesuh hnenah a pe vuarvo. "Ziang lo tuahsak ding so na duh?" tiah Jesuh in a sut. Mitcaw pa in, "Sayapa, khua hmuh theih sal ka duh," tiah a ti. Jesuh cun, "Va feh aw, na zumhnak in a lo damter zo," tiah a ti. Hmakhatte ah khua a hmuh thei ih cuih ihsin Jesuh cu a thlun. Mark a tumpi 10.